le lauga i le Suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. O le fuaiupu e 2 o le Tusi a Esikielu lona mataupu e 10, ua filifilia e fai ma matua, a o ni mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao o le a ou toe faitauina. Ua fetalai atu foi o ia i le tagata ua ofu i le ie lino, ua faapea atu, Ulu atu ia i le va o mea taavavale i lalo o le kerupi, ma e faatumuina lou lima i malala ola ai i le va o kerupi, ma saaluu solo ai i luga o le aai. Manatu autu o lenei aso e pei ona i ai le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, faatafunaga mai le Atua. Faatafunaga mai le Atua, divine destruction. Ae fai mai le autu o lenei vaiaso, o lo o faamamafa ai fai mai, faitauga mai le Tusi a Esikielu, faaaliga o le mamalu. Molimau lava ia a le Tusi Paia aemaise o le au suesue faapea mai, o Esikielu o se perofeta ua iloga i ai. E le gata ua faaigoaina o le perofeta, ae ua taua foi o ia o se faifeau. Ae fai mai nisi o le au atamamai i le mataupu silisili, faapea mai, o le taimi o lana galuega aemaise o le taumafaiga e faatino le finagalo o le Atua, taimi a o le i alu le tafeaga ma taimi ua maea le tafeaga i Papelonia. Ui i lea, e le o i ai se faamaumauga i le Tusi Paia o taua ai lona galue ai o ia o se faifeau, aemaise i totonu o le malumalu i Yerusalema. Peitai o le tala faasolopito lava ia o le nuu o le Atua ma le taua ai i tusitusiga a Esikielu o le malumalu o le Atua, aemaise ai le toe fausiaina o le malumalu. O faamaumauga ia e atagia mai ai le tulaga faafaifeau o Esikielu, aemaise o lona taua ai o kerupi o lo o i totonu o le malumalu. O le ala lea ua faaigoaina ai e Esikielu ia ma ua taua ai o ia i lalo o le vasega o faifeau. Manatu foi o le ala lea na ia iloa ai se faaaliga uiga ese mo le nuu o le Atua, lea na ia molimauina i le vaitafe o Kepara, se faaaliga i totonu o le malumalu. O le mea moni, a oo ina tutupu faafitauli ogaoga i totonu o le nuu o le Atua, ona aoai foi lea. O le fesili, aisea? Aua ua latou soli le Tulafono e tusa o le va nonofo ai ma le Atua. Ae faigofie ona malamalama le tala pe a o tatou faitau i le mataupu e 9 o lo o i luga atu o le mataupu na o tatou faitauina. O lo o taua ai le fasia ai o tagata o le nuu o le Atua ona ua agasala. Lea fai mai le fuaiupu e 9, faapea mai, ua matua silisili lava le amio leaga a le aiga o Isaraelu atoa ma Iuta. Ua tumu le nuu i le toto, ua tumu le aai i le amio faapiopio. Ua agasala ma ua amio leaga le nuu i luma o le Atua. Manatu foi lea o le ala lea na oo mai ai le faaaliga a le Atua e ala mai ia Esikielu se i tau atu ia Isaraelu ma Iuta, o le faatafunaga e mai le Atua. Ma o le manatu autu foi lena o lenei aso, pei ona i ai le Tusi Faitau Aso a le Au Kerisiano, faatafunaga mai le Atua. E le o se faatafunaga la faaletino, e saisaitia e sasa ma faapologa, o le faatafunaga faaleagaga. Aua o le taimi tonu lea o le tafeaga i le Malo tele o Papelonia, e le taumate ua tele ina o ese tagata mai luma o le Atua, ma ua avaga i tupua ese ma talitonuga i totonu o le Malo o Papelonia, ma ua le mautonu ai le mafaufau i le Atua moi e talitonu i ai. Lona uiga la, faatafuna le tagata tuai ma le amio piopio, le tagata agasala ma le tagata le usitai, ina ia foi mai o se tagata fou ua faafouina mo le Atua. O le a le uiga o le upu faatafuna? O le aveese, faaleagaina, fasiotia, puleesea ia ma isi. Lea e fai mai le fuaiupu o fai ma matua, ua fetalai atu foi o ia i le tagata ua ofu i le ielino, ua faapea atu, ulu atu ia i le va o mea taavavale i lalo o le kerupi, ma e faatumuina lou lima i malala ola ai le va o kerupi, ma saaluu solo ai luga o le aai. O le ielino lava ia o lo o faaigoaina ai le Tusi Paia, o le faailoga o le mama ia po o le malamalama, purity and light. E foliga mai la i le taua ai e le tagata o lo o taua i le matua, o le tagata ua mama po ua faamamaina, e mafai ona ulu atu i le va o mea taavavale i lalo o le kerupi. Mea taavavale ua faatusaina o le kariota, o lo o tu ai luga le kerupi. A o kerupi ua taua o agelu, po o leoleo ia o le nofoalii silisili o le Atua, o le faailoga o le malosi ma le pule. O lo o faatumuina i malala ola ma saaluu solo i luga o le aai. Foliga vaaia ia o le faamasinoga a le Atua, aemaise o le ola faamamaina o le tagata. Mo le mauola lea le perofeta, i le usitaia e le tagata e pei ona taua i le matua o le finagalo paia o le Atua. Lona uiga, mo le nuu lava ia o le Atua ma ona tagata, ia ola faapaiaina ma ia ola faamamaina e pei ona molimau Esikielu. A o le isi vaaiga matautia na iloa e Esikielu, fai mai e tutu kerupi ae alu ifo le ao ma le pupula o le alii ua faatumuina ai le fale. O le faailoga lea o le auai o le Atua Silisili Ese. Ua tumu le fale ma le lalolagi uma i lona mamalu ma lona matagofie. Vaaiga ia na molimauina e Esikielu, le matautia o mea gaosi i aao agalelei o le Atua. Faaaliga lea na faailoa ia Esikielu, se i tau atu i lona nuu, e leai lava se tasi e tutusa ma le Atua. A o le faailoga manino na faapupula e le Atua mo le tagata faatuatua, ina ia iloa ona tumau i le Atua Silisili Ese. Aua ne i tosina gofie le loto i tapuaiga eseese, aemaise ai o le ifo i tupua ma matua mamate o Papelonia, e pei ona i ai i le tafeaga. Faamalosiau le Esikielu i le tusi na faitauina, aemaise o le faaali mai o le Atua, e mo le tagata ua moni le ola talitonu ma le faatuatua i le Atua. Fai mai le fuaiupu 14, ua tofu i latou taitasi ma mata e fa, o le ua muamua i mata, o mata o le kerupi lea, o lona lua o mata, o mata o le tagata lea, o lona tolu, o mata o le leona lea, o lona fa, o mata o le aeto lea. E le o ituaiga mata ia e tatau ona mata ai le tagata faatuatua e pei ona faatusa e le perofeta. Faatafuna le tagata tuai ma le agasala, ae faafouina ituaiga malosi eseese e pei ona taua. Fai mai e mata i mata o le kerupi, o le faailoga o le malosi o le Atua. O mata o le tagata, o le palealii o le foafoaga. O mata o le leona, o le tupu ma le pule. Ma mata o le aeto, o le faailoga o le saoasaoa ma le matautia. O le ituaiga malosi lena e tatau ona i ai le faatuatua o le tagata, po o a lava faafitauli e feagai ai. Samoa ma lau faafofoga i lenei taeao, o le faamalosi foi lea a le talalelei mo i tatou uma e to matauina ai feau ma tiute o lenei aso. Aua ne i mate le lamepa o le ola faatuatua pe a oo ina fetaiai tatou ma fita ma faafitauli o le soifuaga nei. O luitau o le soifua e luiina ai oe ma au, po o a lava lau na o lo o faatino. E eseese outou tiute ma faiva. O le vao o le gataifale o se ofisa ma so o se faalapotopotoga o galulue ai. Ia tatou galulue ma le faamaoni ina ia viia ai le Atua Silisili Ese. E le o le malosi po o se pule faafitafita, e le o le faamaualuga po o se tomai ma se poto ua e mauaina, a o le finagalo o le Atua ia viia ai o Ia e faavavau. Faaaogaina pea lo tatou faatauvaa i so o se ala ua tofia ai i tatou. Tineia o tatou tagata tuai ma le faatauvaa, faatafuna lo tatou ola soona fai ma lo tatou ola faamaualuluga, a ia faapaleina i tatou i le mamalu ma le matagofie silisili ese o le Atua. Iesu Keriso lava ia na afio mai e tapena le faaolataga mo le tagata agasala. E le i manatu lava o ia o le Alo o le Atua ua liutino tagata, ae na ia faatafuna lona soifua ina ia ola le lalolagi agasala, ina ia faaolaina oe ma au. Lea na toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, lea ua saofaga i tatou i le ola faavavau, pe afai tatou te salamo ma faatuatua moni ia te Ia. Ia i le Atua pea le pule aoao uma lava, le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Manuia feau ma tiute o lenei aso Samoa. Amene. Faatino sau suesuega o le Koviti-19 pe afai sa e latalata i se isi ua iloa ua faamaonia ua aafia i le Koviti-19, pe afai foi ua masalomia ua pisia i le faamai o le Koviti-19, pe afai foi ua aliae ni auga e pei o le fiva, oso le faamaalili, tale, taupuni le manava, tiga le tino, le manogi se taumafa. O lo o faatinoina suesuega o le Koviti-19 i le Fale Samoa, Samoa Tourism Authority Apia, Ofisa Tutotonu o le Koluse Mumu i Tuanaimato, Matagialalua Clinic i Apia, Ofisa Tutotonu mo Tui Puipui EPI Building Motootua, Fale Aoga Faapitoa le Soifua Maloloina Credentialing Building i Motootua, Falemai Faaitumalo. Silasila ane i upega tafailagi Facebook a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo nisi faamatalaga pe afai e i ai ni suiga e faatatau i nofoaga e faatino ai suesuega o le Koviti-19. Valaau ane le numera vilifua o le 0 800 6440 mo nisi faamatalaga. Sangi fiafia lou loto Ia e saoloto Fiafia i na tutua The favorite a le maatua Tubutubuga lou loto tamaiti Ke au feololo i fo te isi.